Nos sa ku turismo ta e driver mas importante di nos ekonomia. Bo ta wak ku, por ehèmpel, den kaso aki, di slide 3, ta monitor ora e stay over tourists, e cruise tourists, e spending pa dia, dus e ADR, tambe lokual ku gobièrnu ta gasta, e input di merkado laboral i inflashon. Esaki ta input importante i den otro slide lo wak tambe e invershon privá i públiko, ku tin un impakto naturalmente riba kresementu ekonómiko. For di slide number 3, ya no ta bai ripití tur e sifranan, pero bo ta wak ku ya 2024 ta un aña hopi bon pa turismo, pa 2025 ya esei ta mitigá un poko, 2026 tambe. Bo ta wak ku ya loke ta importante naturalmente ta e sifra di inflashon, 1,7% segun e kálkulonan, i e kálkulonan aki ta konforme tambe ku e kálkulonan internashonal, ku por ehèmpel IMF ta hasi i tambe lokual ku Centrale Bank di Aruba ta hasi. Dus bo ta haya ku Centrale Bank van Aruba ta produsí sifra di inflashon, Departamento di Asuntu Ekonómiko ta prepará sifra di inflashon i esakinan ta hopi komparabel, señor presidente. E slide number 4, un gráfiko pa ya, miembro di parlamento wak e desaroyo ekonómiko ya un poko mas visual i ya, naturalmente bo ta wak na 2020, dor di COVID, un pèrdida grandi na ekonomia i un rekuperashon basta fuerte, pero tambe bo ta mira ku despues di esei, dus despues ku Aruba a rekuperá, bo ta wak ku e kresementu ta mas moderá. Esei, ya, den sierto sentido, ta lógiko tambe, mirando e pèrdida di 23% di nos GDP na 2020. Pa loke ta slide 5, señor presidente, wak e ta wak e sifra ku e indikador mas importante, ku bo ta wak pa 2024 e GDP ta proyektá na 7.076 mion florin, dus kasi 7,1 bion florin, ku ta un kresementu nominal di 6,7 kompará ku 2023. Dus den proyekshon semper nos ta kalkulá kresementu ekonómiko den komparashon ku e aña anterior. I den e kaso aki, bo ta kompará ku aña 2023, e kresementu ta 6,7%. Esaki ta un ahustashon di proyekshon ku a wòrdu hasí segun na aprel, mei, unda e proyekshon ta 8,5% i despues ya ku mas data, proyektonan ku a wòrdu posponé, ku tin direktamente un impakto riba kresementu, bo ta wak awor aki dus e kresementu ta den 2023 poné na 6,7%. Pa 2025, señor presidente, bo ta wak un kresementu ekonómiko di 3,9% nominal kompará ku 2024, hibando e GDP na 7.352 mion florin, pues 7,3 bion florin. I pa 2026, bo ta wak e kresementu ta flatten, e ta bira 0,4% kompará ku 2025.